Puila Brisiketu, ampore Dhananjay, ampore idaning last sal saltham age Mebar o thangkha. Abo bai nong party o bwskangni chongmari o bomo hai probab, kuno effect da khai, bomo hai probab khlainai? Abo naidi, mane, tabuk sana thangkhe chini party IPFT 2009 o songchamani yagulo kwbangma leader bibhinno somoi bibhinno bhabe thangkha. Hwnkhe o khebo je chini tabuk existing je MLA tongnai rok, tabuk nini Brisiketu, bo ADC ni election ni kisu pore thangkha. Aboni pore tabuk chini Dhananjay MLA borok thangkha. Tabuk kisu din swkang bo chini Mebar babu bo thangkha. Chwng kha khaio, mane abo bai chini party IPFT kisuta durbol wngkha thikno, kintu hai phano chwng abono bwskangni salo recover khaiwi. Karon chini je movement Tipraland ni bagwi se. Chwng o jaga phaiwi MLA wngnani, minister wngnani a uddesho twi ya. Hwnkhe chini je bwskangni movement no nasigwi no chini public rok, chini je jonogon, jara Tipraland no hamjak tongnai rok, borok agugwi phainai. Aboni bagwi chwng chini leader phainai thanai, Tipraland ni bagwi je choba khai tini leader phainai thanai, abo bai chini kuno asa jaiya. Hwnkhe bwskangni nirbachono aboni bagwi effect khlaiya hwnwi chwng mone khaiya. Je thanai rokni kaisa no kok tisamung je o tongwi, dolo tongwi kuno kok sai maliya. Mungsa jaga kaam no phwnang maliya. Aborokno bomo hai khe uansuk? Actually naidi abo je dolo tongwi boni kok khwnai, phwnang maliya, boni kok nangliya, kok sai maliya. Hwnkhe je dolo borok tabuk thangkha, a dolo ki boni kok phwnangwi da manno, na, mane sai da manno, phwnangwi da manno? Je jagao nwng o jagao tongwi nini nwng khoroksa MLA. Tabuk chini Mebar sir to ek somoi bo cabinet minister. Bo o jaga tongwi bini kok phwnang maya, sai maya hwnkhe ta kaisa dolo thangwi bo a kok sai da mano ba? Bini jeta sana muchungmani, khaina muchungmani khai da mano ba? Abo hwnkhe tabuk romni kaisa dol yakarwi ta kaisa dolo thana hwnkhe to abo o dol no hamya saima thaneno. Abo borokni leader rokni abo ekta nature wng thangkha chini. Hwnkhe abo bai chini kuno asa jaiya. Tabuk bo IPFT bini je jagao no strong tongkho, IPFT kaisa recognized political party, hwnkhe bini kaisa ideology tabuk bo kwrak tongkho. Bini leader thangphano tai khoroksa phainai, phainai thanai abo tongnai no. Abo bai chini kuno effect wngya. Bwskango tei chongmari, chongmari o ki BJP bai haino alliance tongphinai na ekok babe bachanai? Bwskangni chongmari to phai tongo. Abono twi chwng party o ta phano.